Uriani tu hata nang di hita sude namang huton parmingguanon di tongani bagas marhite live streaming sonari doron nami maparjoro tu hita. Selamat hari Minggu mah di hita salutna. Adorang sota mulai parminggota jumulo ma tapahom sateduh mahita satokin martangnya kita di bagasan rohatabe. Amen. Tapukama parminggota marhite marede huria hita sen bukedeta nomor 125 taedehon ma ayat sada dot ayat 2. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Marulop-olop tu debata maho ale sadok tanoon, edeon hamu mahamuliaw ni goarna, marmulia baik kamu puji-pujianna, dok kamu mandok debata, tung nasokal do akka pambahenammu binahen ni hinatibul ni gogom ikon marsobba tuho akka musum. Haleluya. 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 Martangi yang mahita ale Tuhan debata suruh matod di porbadia tu rohanami asa tarapul situ tu rohanami marhite-hite haheon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus jala asa lam gandaha porsion nami marhite-hite pakirimon na mangulu asa toktong huingot hami na hehe do hami muse sian namate songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami naung hehe sian namate. Amen. Marede hita sen bukedeta nomor 125 taedehon ma ayat 5. Kamu ma patit ni debata
Ima patik palimahon dohot lapatanna. Patik palimahon, ikon pasangapomu donatorasmu asa martuaho jalaleling mangulu ditano na nilehon ni Jahoba de Batam diho. Dia do lapatan ni oddo ikon dihabiari rohata do de bata jala ikon holong rohata di ibana asa unang lea rohata mida natorasta dohot mida akarajata rodi akana tua-tua dang jadi parwaota rimas nasida ikon patuddo hita jala ikon holong rohata tu nasida sioload do nasida jala sibubuto do rohana ido yang go sahatna atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata lau mangulahon patik nai ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulaon nahobar tu patikmi amin. Marede mahita sian buku deta nomor 192 deon ayat sada dot ayat tolu. Tatapotima dosata nagodangi di hadapan di debata tapauduk bema rohata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalana bonar parasi roha jala partalup ni roha jalana basar doho sai marpangulahi maroham midahami tibaheni sai se sama sude dosa nami dangadong nahu pangasau kami dukon ni asi ni roham hati goran na pinatupani anak mudo nahu pangasau kami tujolom dibaheni pasonang jala apuli mahami akan hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga taringot tu hasesan ni dosata. Roma hamu tuau asa mangulu to dimuna ninna Tuhan Jahoba. Tung sura rara dosa muna songon abit bunga dap-dap. Botardo bahenokku songon itak. Nakpe rara songon abit hasubba. Gabe songon hapas do muse. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Marede hita sen buku deta nomor 344 tayat dehon ma ayat 4.
epistelta di bakasan mingguon nadenet sian surat sada raja-raja bidu 10 pitu mulai sian ayat 10 pitu rodi ayat 24. Tajahama marsika soring. Jadi dung salpu akka jami taudeng marsahit ma anak ni paropuan sorangan ni pola pasang situtu sahitna laostos hosana. Dungi nina paropuan mima tusielia aha parsaurak kutuho alehala ni debata rupa rodu tuhau lau pasingoton dosaku dohot mamunu anaki. Dungi nina si Eliama madok nasida buat tuson anak mi. Dungi dibuat si Eliama anak nai sian apuanna laos dibuan ibana tu gijang tu bilut na ni inganan na inanganan nai jala dia pehon ibana tu podomanna. Dungi jojo ma ibana tu Jahoba nin nama o ale Jahoba de batakku tumdohot ma paropuan nama baluon sorangaki marhinamago bayanonmu lau mamuno anakna. Dungi dipabustang ma ibana tulu hali digijang ni danahi huhut jojo tu Jahoba nin nama ale Jahoba de batakku au paulak ma hosani dakdanakon tu bagasan ibana. Jadi ditanyon Jahoba ma suara ni si Elia jabe mulak hosani dakdanaki tu bagasan ibana laos mangolu ibana. Dungi dibuat si Elia madak danahi jala dibuan sian bilut pargijang tutoru jala dilehon ibana tu inana huhut didok si Elia idama namangulu do anak mon. Dungi didok paropuani matu si Elia nuain peasa huboto halak di debata doho jala hasitongan dohatani Jahoba naruar sian pamanganmu. Ido yang go sahatna martua do akan tumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Marede hita sian buku deta nomor 610 tedeon ayat sada dot ayat 4. Tidakon maha porsiaw tay sokon na hinatidakon ni dongata sa porsiaw di sadok portibion rapma hitamadok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na suhatudosan na tumopalangit dohot tano au porsea di Jesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean siyan todi porbadia adorak suhabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhumani silatus na mate tarpajal do ibana di hao pinarsilang na tua tubanotoru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo na suhatu dosani di sima ibana pe mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea ditodi porbadia jala adong sada huria na badia huria atau pani halak Kristen akka na badia dohot dia sesaan di dosa dohot dihatai na madok mulak mangulu dosogot daging ni halak nang mate dohot dahanguluan na sora suda. Amen. Tabegema tikting dihita di bagasan mingguon
Shalom. Horas. Odolan nititing Minggu tanggal 8 Mei 2022. Sada Pakobasion. Goarni Minggu tasadarion Minggu tanggal 8 Mei 2022 ima jubilate marulupulup tu debata masadok ale tanaon. Pesalmen ono pulono maya sada dengan topik minggu kuasa Tuhan menghidupkan manang waso ni debata na panguluhon. Dua ruas natabba mamuka sadarion minggu tanggal 8 Mei 2022 tajalo do gabe ruas ni huriata ima keluarga nyonya si majutak sumihar boru silitonga narosian HKBP Sutoyo inganan nasida di komplek Angkatan Darat Bulak Rantai nomor 70 Kelurahan Tengah Wik Tengah. Tolu tikting marbagas, tikting perjolo. Naing majalo pasu-pasu parboga semua Janfer Bornok Parulian siaturi. Anak niamata si tua sahala mangaratua siaturi. Tubuh ni inata hot mauli agipina boru si mamora. Ruas ni HKBP Kramat Jati sian Wik Tengah. Dohot orwana Sintia Masterli boru naibaho boru niamata doktorandus tubur naibaho MMFSAI tubuh ni inata Jusniar boru si bolon ruas ni HKBP Maranata Tambun distrik Sapulusia Bekasi sian Gria Asri 1 blok D4 nomor 21 Sumberjaya Tambun Selatan Kabupaten Bekasi. Pamasuk-masuk di Patupa di hari Sabtu 21 Mei 2022 pukul siawib di HKBP Kramat Jati. Dua Romawi Pakobasion Koinonia Sada PA Seksi Naposo di hari Sabtu tanggal 14 Mei 2022 pukul 10 siawib Patupaun ni Seksi Naposo Bulung do PA Maringanan di ruang serbaguna di sosohom matusudi Naposo Bulung ni huriata Asaria Maddohoti PAI. Dua sermon manang PHD seksi perempuan di hari Rabu tanggal 11 Mei 2022 pukul 10 WIB Patupaun ni seksi perempuan ni huriata do sermon manang PHD perempuan Maringanan di gedung serbaguna. Tolu Romawi Pakobasion Marturia pencarian talenta manang musik han boi mata jaha di warta naung dikirim marite WA di wek tabi. Opak Romawi Pakobasion Diakonia sada pola asu anak di era digital boi mata jaha di warta naung dikirim marite WA di wek tabi. Dua berita namoding nah di hari Selasa tanggal 3 Mei 2022 nunga jumolo marujungolu amatta Simpson na 70 umur 21 tahun hina baluhon ni inata asna boru sitorus sian Wik Rabutan 2. Nah di hari Kamis tanggal 5 Mei 2022 nunga jumolo marujungolu inata Damaris boru tapea umur 10 tahun nama kabaluhon amatta suhutan si hobbing sian Wik Balekambang. Tatanya ko makeluarga namar si tahun ini asa tibu terapul rohani nasida. 5 Romawi lain-lain pertanyaan Wik boi mata jaha di warta naung dikirim marite WA wek tabe. 2 sosialisasi draft sentralisasi keuangan HKBP boi mata jaha di warta naung dikirim marite WA wek tabe. Tolu sermon perhalado di hari Selasa tanggal 10 Mei 2022 pukul 10.30 WIB hok do mardalas sermon perhalado ni nani uluhan ni Pendeta Ernawati Boruh Sugian STH MM. Opat pelean diakonia sadarion minggu tanggal 2 Mei 2022 dung sidung jamita papungu pelean tujolo dohita haperluan tu kas diakoni HKBP Kramat Jati marhite amplop naung di parade di Huria. 5 torop ni ruas nama dohoti per minggu tanggal 1 Mei 2022 boi mata jaha di warta naung dikirim marhite WA wek tabe. Songoni masaha ni tikting di minggu tasadarion
horas ma dihita. Maredde mahita sen buku deta nomor 420 alu tedewan ayat sada rodi huhutna las disonma tapapungu peleata kantong sada A dohot sada B. Unangga
dameni debatana sumurung sian saluhut na roha imana mangaramu tiak hati-hati dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom madhita manginang. Tabu kama bibelta asa tajahatani Tuhan hatana badia imasian buku ulaon bindusia mamuka maisian ayat 36 satu ayat 40. Ulaon bindusia ayat 36 satu 40. Huja madihita tapai diutma sonon mahata ni Tuhan. Di pangolu si Tabita. Dungi adongma di Jope perempuan sada na Porsea na margoar Tabita astuanna hije manang Dorkas na sumurung ma ngulaon na denggan dohot mambahen asin ni roha tongon ma di aka arii marsait ibana laos mate jadi diburi ma ibana ipiakon ma tubilut pargijang alai jonok dohuta lidah tuhuta Jope. Jadi tarbegema tu akka dongan si Petrus disi gabe disuruh ma dua halak manopot ibana mangapoi asa matop ibana rot tumopot nasida. Jadi hehe si Petrus mandongani nasida asa dung sahat ditogihon ma ibana tu bilut pargijang. Jadi Roma mandapoton ibana saluhut boru-boru na mabalu akan natangis di patuduhon tu ibana ulos dot abid akka na pinauli ni si Tabita andorang rap dope dohot nasida. Alai di palao si Petrus manasida saluhutna dungi marsinggang maibana martangiang idopakon ma bakei didok ma oh Tabita maho jadi dipaipiduk mamatana dungi dinani dana si Petrusi hundul ma ibana. Jadi disordukon matanganna paheon ibana dungi di joma akka nabadiairo di akka boru-boru na babalu di pajonjong ma ibana mangolu di jolo nasida. Dungi sarmai di boto salut pangisi ni huta Jope. Jadi torop do gabe Porsea di Tuhani. Alai nania do leleng naibana mian di huta Jope seorang disada halak namar goar Simon si Pauli huli-kuli ima sahatna huriani tuhata di minggu tasadarion bahkan di bagasan saminggon godang do akajamita taringot tu ina molo di epistel na kinata jaha di jamita partangihangan ima barita nauli sada ina na mabalu di pangolu panurang Elia anak buah bajuna gabe mangolu muse ala ni haporsion ni panurirangi gabe porsiama ina na babalu na disarfati di bagasan turpukta sadarion di pajonjong turpukondo tu hita taringot tu haporsion ni sadaina na margoar Tabita Dorkasma na terkenal guarna di si dihutai na Porsia di Tuhani do ibana na memiliki karakter dohot rohana sosial profesina sangat sederhana panjait abid do ibana di huta Jope. Ale to pumaro sahit dalam memang posado sahit nei dungi monding maibana godang na lungun na marsak jala marhabot ni roha tarlobi madongan na akaina na mabalu ima realita na masa di huta Jope. Dalam arti kedua turpuk antara epistel dohot evangelium natajalo di bagasan saminggon mengarahkan kepada firman Tuhan
tuaka ina kepada perempuan. Jadi dang salah molo kebetulan sadarion merayakan hari Happy Mother Day. Amang moladong di hambirang muna ina di jolo di siamun manang dipudi dok kamu ma di bagas rohamuna. Selamat hari Ibu. Ala memang ini adalah hari Ibu sedunia. Kalau hari Bapak setiap hari. Ido kan? Setiap hari ada Bapak. Pak. Ido kan? Ale molo hari Ibu memang dang tersurati normatif deh. Alai ada hari spesial. Nah di patupa portibion ima didok Happy Mother's Day. Jadi tanpa tasadari memang firman Tuhan menggiring hita tu sada pangatosion taringo tu haporsion di sada ina. Nah di bagasan turpukona manginang di pabuado tu hita taringo tu iman yang menyelamatkan. Haporsion na mga lehon haluaon bolon. Jodo di dokon Yesus di tikibana marsiajar do tu sudia kana torop. Di tikibana pe lau majamita di sadadolok di podai bahkan di lion do tona tu aka sudia ka sundut aka ina aka ama aka namar baju doli-doli do sudena. Jika engkau punya iman, jika engkau percaya, bahkan engkau akan memperoleh keselamatan haluan. Jika engkau percaya, if you believe, engkau akan menerima salvation, keselamatan dari Tuhan. Siapapun itu. Manangise hita jolma, na porsia di bagasan Tuhani, dapot tado haluan boloni. Keselamatan dunia dan akhirat. Tiketnya adalah iman. Haporsiaon. Napa duahon di bagasan turpukon diondol hondo musia manginang iman yang menghidupkan. Molo porsia doho mangulu doho. Dakolan mangulu tondim bahkan daging mupe molo mate daging mi boy do mangolui molo porsia ho. Imana masa di parngoluan ni si Tabita manang si Dorcas di Huta Jope. Dia hidup sepanjang hidupnya selalu memiliki iman yang teguh. Satia unduk doibana dia dopan ni debata. Dia selalu percaya kepada Tuhan. Sumber kehidupannya, dasar dari imannya adalah Yesus Kristus. Dan boleh ditawari. Bahkan sampai tos hosana dia tetap mengatakan Yesus itu, Tuhan itu adalah number one di bagasan parngoluanna. Jalata kasdo di bagasan turpukon. Bahwa setiap orang yang beriman walaupun dia hidup di dalam kesusahan, kesederhanaan, songon si tabitaon. Profesina panjait abid do. Mabalu muse alai manoktong doha porsen nei. Jadi itu bisa terjadi bagi setiap orang. Dakulan si Tabita hita pe songoni boy do masa si songoni. Napa toluo na manginang di Papua turpukondo tu hita sudena iman yang menghadirkan mukjizat. Haporsiaon na mangalehon halongangan bolon. Mukjizat. Sebenarnya tidak perlu kita lari sana sini, cari sana sini mukjizat. Halongangan. Ajot do jol matiki. Nah betul-betul menarik molo mamering. Halak boy mardalan, napakpang nakin boy mardalan, nama pitung boy marnida. Namar sait boy hehem gabe malum.
sangat tertarik do jolma sampai sonari pe manang adong pe di patu pahala KKR marsigulu do jolma ro marolo polop tondina lautu si hanya ingin melihat, wah luar biasa gabes sangado adong di bagasan pikiran hita jolma, dia itu luar biasa, dia bisa menyembuhkan, membuat orang jalan, bisa menyembuhkan segala macam sakit, marimpus-impus yang rumah sakit rotu KKRI mulak dang adong be impus di tangan na ngamalum be. Jadi godang aka pemahaman na membahin pikiran hita jolma. Mujizat itu terjadi oleh karena seseorang melakukannya ataukah karena iman kita yang berbicara dan berbuat di dalam kehidupan kita amanginang. Marhite turpokon di epistel pe molotabereng jelas do bahkan di evangelium hanya karena imanlah yang bisa membuat dan menghadirkan mukjizat manang halongangan boloni. Bukan hanya orang sakit bisa sembuh, tetapi orang yang mati bisa dihidupkan kembali. Amang inang akayano kenami naposo bulung dot hita parhalado. Jika kita percaya, sekali lagi, jika kita percaya, maka segala mujizat itu akan kita saksikan dari kasat mata dan dari lubuk mata rohani kita akan membuktikan itu semua. Sudei alani haporsiaon natogu di bagasan Tuhan. Huriani Tuhata, iman yang menyelamatkan, iman yang menghidupkan, iman yang menghadirkan. Ahado lapatan nasudi natoluon bertujuan ima menghadirkan kemahakuasaan ni debata. Asa patar hadirion dohot hasangapo ni debata. Jadi unak kita longang mamereng mujizat. Unak kita mabiar molo mamereng sudah kena masa di ngoluon. Tuhan berbagai cara untuk menghadirkan dirinya. Asalam takas taida tabereng tatusi. Kehadiran Tuhan itu, dia hadir di dalam kemahakuasaannya dengan berbagai cara manginang. Boy doi marhite aka alogo. Boy doi marhite aka lalo gempa bumi. Boy doi marhite aka aek nasumar. Boy doi marhite aka sahit. Boy doi marhite aka arsak. Boy doi marhite aka lasniroha. Dina di jalo jolma di bagasan ngoluta. Berbagai cara Tuhan menunjukkan dirinya bahwa dia hadir di mana saja. Dombain didokon bahwa Tuhan itu adalah simultan. Dia tidak bisa dibatasi oleh ruang, gerak, dan waktu. Dia hadir di mana saja, kapan saja, tidak dibatasi. Tuhan tidak pernah tidur. Alai tok tong doibana mamereng manatap. Sian gijang hasangapone tu sude aka jolma. Manangisi pe pogos mora sangap lea ama ina dak danak sudedo. Tuhan mensempurnakan kasihnya di dalam penglihatannya marhite asi niroha. Sada ina nama balu namar guar tabita adalah menerima mujizat dari Tuhan. Alai parhitianna ima sisian ni Tuhan Yesus namar guar Petrus. Nah kebetulan ibana di lidah di sima ibana patupaon ulaon bermarturia berdiakonia berkoinonia marsaur doakan sisian di Tuhan Yesus tu sudah jolma mulai sian kota provinsi satu huta sudido bersebar akas sisian Tuhan ini. Kebetulan si Petrus adong di lidah jonok dohot huta Jope. Roma aka ina nama balui aka
dongan ni si Tabita tangis-tangis menjauh si Petrus. Memang si Petrus dianggap do parhalado songon parhalado sonari. Manang isi na monding nga karuas di jodo parhaladona asa dibain sada acara penghormatan terakhir ala nunga di paridi si Tabita. Halai ternyata molo tabereng apa yang dikerjakan Petrus di realita kejadian ai diboto di tanda si Petrus do bahwa Tabita ima sada ida na membalu na porsia tu wadopan ni Tuhani di Yesus Kristus. Di ayat 40 tabereng di sia manginang. Petrus mengenal betul siapa itu Tabita, perempuan yang beriman teguh dalam Tuhan. Dungi martangi yang maibana, dakola martangi yang hundul, dungi marsinggang masih Petrus ia manginang. Martangi yang ibana marsomba tu debata mangido pangurupion. Ala memang di situasi pelayanan doi bana di si asa sude jol mana di jopei mananda asini rohani Tuhani melalui kematian dan kebangkitan Tabita. Petrus mau menyatakan bahwa Tuhan itu benar-benar ada. Tuhan itu bukan dongeng atau cerita narasi atau deskripsi dari orang-orang aka panurirang pargagap. Ale Petrus ingin mengungkapkan bahwa Tuhan itu ada. Maka do ibana dia 40. Oh Tabita, nama halak nama ngolu makatai dohot halak namate. Oh Tabita, hehe maho. Dungi hehe masih Tabita. Ditiup si Petrus matanganna dipahundul maibana. Asa di ida sude jolma na di jopei bahwa Petrus memakai kuasa Tuhan, menghadirkan Tuhan untuk membangunkan kematian dalam pemahaman konteks teologi bagi semua murid-murid Yesus. Orang yang mati itu adalah dianggap tidur. Makanya adong hata bangunlah, hehe maho Tabita, hehe si Tabita. Iman Petrus dan begitu juga iman dari Tabita ketika dia masih hidup itu merupakan suatu jaminan mujizat. Iman bisa memberikan orang-orang yang percaya itu bisa bangkit, bisa bangun dari kematiannya. Dungi aha mana masa di huta Jope ia menginang, bahkan susudi, bahkan dakope di Jope sude, bahkan di lidah manang sude luat marnida manangihon barita tanda halongangan menang mujizat. Tabita yang meninggal bisa bangkit kembali oleh karena imannya kepada Tuhan. Sudema jolmana torop gabi porsia adong do Tuhan. Marwaso do di bata lao paheon akan namondingi membangkitkan orang mati dapat hidup kembali. Kuasa Tuhan dapat menghidupkan orang-orang yang mati bisa hidup kembali. Orman ma amanginang turpukta di minggu jubilate maka dok marolop polop tu di bata masandok tanoon bersukacitalah tanah ini dakolan tanoon sudi pangisi ni tanoon bahkan hitape bersukacitalah marolop polop matondita ala di patorang tu hita bahwa iman kita ini sekecil apapun iman kita, jika betul-betul kita percaya kepada Tuhan, apapun bisa terjadi. Apapun bisa terjadi. Ahape boydo di pamasa debata molo porsia hita di bagasan guarna amanginang unang talupaho nih. Jangankan mengubah karakter orang. Apapun yang mati saja bisa hidup, apalagi mengubah karakter orang yang jahat bisa jadi baik. Kematian bisa dipertontonkan bahwa kematian itu juga Tuhan punya kuasa untuk mengalahkan kematian. Yesus sudah mengalahkan kematian. Dan adong besorok nih hamatiani.
danga dong be sorok nia kasih polisi, danga dong be marhuasu akka dosai, lao magosa-gosa hakana porsi, karena iman kita kepada Yesus telah menyelamatkan kita. Hurian itu hatta, siapa ingin merindukan mujizat? Sudah do kana manginang? Ise hita sonari na marsait, ale rohamu burjuru hamuna rotu gareja. Yakinlah manginang, kalau Tuhan berkenan, jala dipangido hamu sien nasa roha ate-ate, sudah hibul rohamuna marsomba mangido mangele tu Tuhani semalum dohamu. Semalum hamu. Manang hamu manginang na di bagasmu na sonari manang di rumah sakit, molo porsi hamu tu Tuhan Yesus si tio pamuma daging muna doko kamuma di bagasan pangidon dot suara muna di bagasan tangiang porsi mahamu semalum doa. Karena iman kita akan menyelamatkan kita. Toho dudukkan Tuhan Yesus si. Jika engkau memiliki iman sebiji sesawi, biji sawi itu adalah sangat biji yang terkecil. Dari biji itu, jika engkau percaya, manang satu ngasian biji sesawi, manang saparopat, manang holan songon dia be ukuran na met, ale molo adong porsian saporsiot di bagasan ni ukuran ni, saya dapat tado haluau ni. Saya dapat tado haluau ni. Idomain dokon Tuhan Yesus selalu. Unak komabiar hamu alia jolma. Unang holsoa kamu, hamu aka ina, hamu aka ama, hamu aka yanakonami. Jangan khawatir akan hidupmu. Jangan tangisi kehidupanmu ketika engkau susah saat ini, ketika engkau miskin, ketika manang sonari godang utang muna, unang holsoan hamu si ale garar dah. Unang olo alidang digarar. Hidup karena menginang. Ya jangan juga seperti iman-iman kerupuk. Seane kadang tegar, oh percaya Yesus. Ale diulahon sudah ke ulahon na melanggar firman Tuhan. Nama utang sahado utang mi, ale cicil dah berusaha. Namar said boy do malum, tiap pamuma porsemuna, tetapi berusaha tetap berobat juga. Di numubatna, orang semartangyang adong ubat dilian dokter, orang pola diminumi semartangyang mahita tidak. Iman adalah harus berbuat. Iman tanpa perbuatan juga akan adalah nihil. Lakukan imanmu, maka nih dok, tangiyakon ma ulahonmu, jala ulahon matangyang mi. Jika kita ingin memperoleh keselamatan dan kehidupan, doakan itu semuanya. Tetapi setelah berdoa, lakukan apa yang menjadi tugas kita sebagai manusia beriman. Songona kadada na marsiajar marsikola, molo naing pistar, molo naing ibana juara. Dia berdoa kepada Tuhan, tetapi dia juga harus belajar dengan tekun supaya sinkron doa dengan perbuatannya. Iman akan bertumbuh melalui pembelajaran mananyon hatan di debata dungi diulahon mahatai marhite parsia jaradai. Iman itu harus betul-betul bertumbuh, berkembang. Dia akan hidup dan berbuah. Mari te turpukona manginang. Di bagasan Huriat HKBP Keramat Jati, luar biasa do pelayanan, aga program-program di Huriat tahun. Semua itu bertujuan untuk membangunkan iman kita. Asalam jono kita tutuhani dengan berbagai program yang terus berkejar-kejaran. Marturia koinonia, diakonia apalagi. Songon ta begena kintiting manginang sian partiting amang parhalodota di Papua dotu hita tanggal 24 Mei 2022 pas mayari Sabtu mulai Mei jam 10.12
diadakan seminar na luar biasa mahudokoni. Seminar pola asuh anak di era digital. Amanginang tabuan makayana kota sekolah minggu mulai tingkat kelas 3 SD sampai seterusnya. Roma hamu akayana na tua-tua nami. Buat kamu iya na konmuna. Nang songoni remaja. Buat kamu anak muna baru muna do orang tua asa doho tu seminar pola asuh anak di era digital. Narasumber kita luar biasa, guru besar Profesor Dr. Budiana Keliat Sian UI doi. Mari kita belajar menumbuhkan semangat tuakana toras maradopunaka yana konna, supaya kita bisa belajar bagaimana menuntun anak-anak kita menghadapi era digital saat ini. Asa unang godang stres akan natoras wangondia do mengasuh, mendidik, mengedukasi anak-anak kita yang dalam masa pertumbuhan iman, pertumbuhan tubuh mereka. Asa unang sesat, asa unang salah pengajaran akan natoras maradapun yana kona. Nang songoni asa dibegi akaya nakotai songondia do sebenarnya hak dohot tanggung jawab ni sadadanak di tonga-tonga ni bagasna. Ala jot ganup tiki kudang doragam di persoalan orang tua kepada anaknya, anak kepada orang tuanya, hanya karena kurang paham bagaimana untuk berkomunikasi, mendidik anak-anaknya. Jadi si patah anak-anak bermusuhan kepada orang tuanya. Orang tua juga dang marsiatuan doa ke anak kona karena tidak mengerti bagaimana pola asuh anak-anak kita. Ingat amang inang, anak-anak tingkat SD kelas 3 ke atas sampai remaja adalah masa-masa pertumbuhan fisik, pertumbuhan mental, moral, dan imannya itu harus cukup baginya. Asa boy banda berkompetisi lau menghadapi era digital sonari. Dang boy yang bata nih sekarang sudah 4,0, bahkan orang di luar sana sudah 5,0 dalam berteknologi. Jadi adong peluang di patupa Dewan Diakonia bekerja sama dohot koinonia marturia sudia kaseksi luar biasa do moliati matua kapanitia tahun kesehatian. Mari juga kita lakukan itu. Asa boy Jepang dapat ilmu di hita, dapat musehita iman yang teguh di bagasan Tuhan. Untuk menutup khotbah ini, wajah kita lau marende yang berjudul Ku Tetap Setia. Pangido kami ma tim IT nami. Tetap setia tu melayani. Tabita bisa bangkit dari kematiannya oleh iman.
Kita juga bisa. Sudah kita merende. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat mali Tuhan hata nabadia nahu jalo hami di minggu nami minggu jubilate sadarion. Las rohan nami marolop-lop ton di nami manjakon hatami Tuhan. Surat ton mai tupusuk ni hati-hati nami. Asa takka suboto hami. Hodo Tuhan nami si pangulu hami. Ikon marpangsandian tu hodo hami Tuhan. Mariti ha portion nami i boy malum sait nami. Mariti ha portion ni dapot nami ma halongangan bulon. Jala mariti ha portion ni dapotan nami ma haluahon di portibion nang di Banua Gijang Sogot. Pasu-pasu masu di ruasmu asa toktong marserep ni roha ibul pasahaton dagingna do tondina tu tanganmu. Asa mula kami sian minggu namion di bagasan olop-olop do dami na sumurong. Ale di bagasan tikon Tuhan nang martangi yang mahami pasaton pangiduan somba nami to depanmu. Asa mamasu-masu mahor Tuhan disudia ka program nang disudia ka ragam pergumulan di tengah-tengah ni pelayanan di Huriamon. Parjolo mai Tuhan las rohan nami manjakkon sada ruas nem baru ima inang sumihar boru silitonga. Hujako kami manasida mariti asini rohami Tuhan gabi ruas na baru di HKBP Keramat Jati. Asa gabi jemaat na misioner manasida Tuhan tujulon narion. Suang soni ma di anak do borumi Tuhan naing marsakap mardungan saripe ima Janfer Bornok Parulian Sianturi dohot Cynthia Masterly Borunai Baho. Neng manjalo pasu-pasu parbogaso na sida diar Sabtu tanggal 21 Mei di Huriamon Tuhan Yesus homa manjuluani saluhutna asa dengan mardalan acara pamasu-masuani lasroha sude akka su paranak nang su parburu suang soni ma Tuhan diragam ni pelayanan koinonia marturia diakonia ima PA Naposo Bulung dohot PHD gabungan seksi perempuan dohot akka di Patupa Marturia pencarian talenta bermusik tusudi akka yana konami manangis sepe Tuhan asa olo mengembangkan talenta bakat nasida di tengah-tengah ni Hurion manangis sepe na boy pamalu gitar drum piano organ biola saxophone dua kana asing musik tradisional
Saya patulus ma Tuhan asalam tambah malona akay na konami do aka guru narade law mangajari. Suang-soni ma Tuhan di bagasan tikyon mangido hami asa denggan sudi mardalan terlebih ma seminar pola asu anak di era digital na dipatupa tanggal 14 Mei di pukul 11.12 di Huriamon. Saya pasu-pasu masaluna tarubi ma panitia na mangulahoni asa denggan mardalan terlebih ma tu narasumber nami Ibu Profesor Dr. Budi Anna Keliat asa boi ro mangajari aka natoras nang aka danak neng marsi ajar taringu tu tugas panggilan do tanggung jawab nasida di tonga-tonga ni keluarga. Nang soni ma Tuhan Yesus mangido dupi hami tua depanmu adong do ruasmu Tuhan na di bagasan habok ni roha ima parjolo keluarga sian amang namonding Simpson na 70 namonding di hari Selasa tanggal 3 Mei na salpu. Tuhan apu 5 sudi keluarga na ditenggalhon asa toktong go las ni roha dame di nasida di tikinanon molo di luas ho ro aka arsa di tonga-tonga di keluarga ing sele kodo tula sida apu-apu no sumurong suang soni muse di inang nami namonding damaris boru tapea namonding di hari Kamis tanggal 5 Mei na salpu. Tuhan homa toktong memasu-masu mandungani mengeramuti keluarga na ditinggalhon terlebih ma di amanami suhutan si hombing homa Tuhan mangapehon hagogoon doot apul-apul na sumurungi. Suang-songoni ma Tuhan di bagasan tikyon martangyang dohami tu aka ruasmu aka keluarga do dengan nami na marsahit satu tikyon di bagasan pemulihan nang songoni di bagasan rumah sakit ima situa STR Siregar Yuliana Borsitohang situa B Sidauru Nyonya Utagalong Borsi Manukalit Nyonya Simanjuntak Rosita Borsian B Sibarani Nyonya H Aritonang Lince Borus Simorangkir Nyonya Panjaitan Borsi Manjuntak Nyonya Manurung Borsi Litonga Relus Sitorus Nyonya Siahan Bor Tambolon Nyonya Marpaung Bor Purba Nyonya Sirait Borsi Torus Kamar Paung Nyonya Sintua Simamora Bor Aritonang Nyonya Panjaitan Borsi Barani Nyonya Manulang Bor Gultom Nyonya Sihotang Bor Simbolon Daud Panjaitan Situa F Aritonang Nyonya Sintua SMT Simatupang Boru Ninggolan Nyonya Pangaribuan Boru Samosir Situa EM Butar-Butar Nyonya Gultom Boru Tambunan Halundam Boru Siregar Nyonya M Tambunan Boru Simanjuntak Nyonya Sintua Hasitorus Boru Dolok Saribu Nyonya SBP Siregar Boru Sian Nyonya MS Sipahutar M Boru Tagalung BMP Marpaung Nyonya Panggabian Boru Hutagalung Anton Sian Sabar Siregar Nyonya Siregar Fiesti Boru Siaturi Monika Boru Sitorus Nyonya Purba HR Boru Silaban Janusi Sianipar songsong ni mana dirawat di rumah sakit satu tikyon ima inang Sintua LRR Boru Sormin Nyonya Sirait Boru Simanjuntak dohot inang nami Situa S Boru Sidabutar. Tuhan Yesus ape hormat tangan mi asima roham dinasida ehon magogo hamalumon mariti aka tenaga medis na mangurupi nasida nang songni ubat sinumon do si panganon na dipake nasida porsia doa mi Tuhan saguru dihodo saluhna ngulu namion sala boydo di pamalupo aka dongan nami keluarga nami namar saiton pos roha nami Tuhan mau liate matsude Tuhan aka asidut holong ni rohami ale mamasu-masu maho di bagasan parngulon nami mariti hasisani dosa asa tamahami dia dupanmu pinuji pinasangat maguarmu di bagasan Yesus Kristus martangnya kami Tuhan. Amin. Tapuji ma Tuhata laus tapapungu ma peleata.
itu hatta tatangnya kon mapilih tatua dopan ni di bata martangi yang mahita. Ali di bata amanami na di Banua Gijang. Hodo harurani salu sinon lehon na dengkan. Do nasa uli bahasa na moliutus. Hupasa tami masia na leon mituan plenami tuho. Saya jalo may gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jala ramuti. Aso para se kami plenon patimbulhon harajon mo di tonga-tonga nyuriam do di Portibion. Buhay maruhan nami maritihiti tondim. Asalam mutanda hami godang ni silanon mitu hami. Asalam girgir hami mandok muliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia magawarmu, say Roma harajonmu, say saut malomo ni roam di Banutongon song ni Banua Gijang. Lehon matuhami sadar ng haluan siya pari, say sama dosa nami song panesan nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami to gihon tu pangunjunan, palua mahami siyan pangago. Pasu-pasu jala diramuti Tuhan di Batama ho. Disondak kon Tuhan di Batama bohina tuho. Jala si marohana midaho. Didopak kon Tuhan di Batama bohina tuho. Jala di parsar madamena tuton dim. Shalom. Oras madihita manginang, selamat hari Minggu madihita.